Maayong gabi mga kabilar. Ani ana punta sa bag-ong challenge na to karong gabi na. Wow. Ang bato-bato pick. Muargapon nga contestant. Contestant number 1, Daniel Ken Bitikson. Contestant number 2, Stephanie Lian Tikson. So ato nang sugdan ang atong competition. Ang makadaog ani nga dula makadawa tog premyo nga tumatagingting na 50 pesos. Alright. Oh yeah. Oh yeah. Sige. Ato nang sugdan ng atong padula. Sige. 1, 2, ready, get set, go. Cheer up, Sarah Villa. One, bato. Easy dog. Bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Do, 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 bato, pick. 5 na ang magulang, si Daniel 4. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. 6-4. Bato, bato, pick. 7-4. Okay, bato, bato, pick. Bato, pick. Ang tabo mo. Bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Patay na. Pick. Bato, bato, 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 pick. Time sa. Pila na may score ni? 15 ako score. 15? 15 of 6. Yung score eh. 6 may score ni Daniel. Ang magulang 15. Okay, padayon. Okay, tarungan ninyo kay Dakora bagay premyo 50 pesos. Bato, pick. Bato, bato, Nana mo pangbaon sa eskwelahan. bato, bato, pick. Bato, bato, Hala, doon na lang. Hindi Daniel. Narato na. Ano na, naratulas Daniel. Maan na. bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Isa na lang. And the winner is Si Mi. Stephanie Tikson. Aba ko yung Jude, guys. Si Daniel Nang sa pilde. Bigo. Siya daw gahapon. Pilde si Daniel. Siya daw. Narandaog. Sapta na bilang. Ang referee. Bella. Morning referee oh. Isa may nakadaog grape. Ngati. Ate ang nakadaog. Okay. Daw pa. Oh, mawala na itong vlog for today. Another na po pa. Masay masulti. Ipay, uy. Kinanay daw. Ipay. Ikaw, masay masulti ni mo. Bawi. Dili. Ha? Si Dili. Huwag ka na lipay? Kaya, Kahit nga naman. kasi ka daw. Okay, bala man ka. Joke lang, ate Kroy. Bawi lang ka sunod dula. Kay gahapon, daog man ka. Limonsito. Daog mga gahapon. Imo na pong magulang karon. Di ba? Shake hands. Chicken. Sunod nga padula na to, boxing. Ang mahilag pilde. Okay, matong dula sunod ha. Bye-bye. Limonsito pa. Nung narabila. Bye. Ah, sa mukha. Giduot dito daw.